Ngomhla weshumi kuDisemba 1996 owayesakuba ngumongameli ngelo xesha uNelson Mandela wawutyikitya lomgaqo-siseko eSharpeville. iSharpeville yakhethwa ngelokukhumbula abantu ababulawayo xa bebeqhankqalazela ukusebenzisa amabhasi. We solemnly honor the pledge we made to ourselves and to the world that South Africa shall redeem herself. Lomgaqo-siseko wenza inguqu kwezomthetho, intlalontle neminye imiba ebalulekileyo. The constitution had to be transformative. It then gave directive to government of the day to put legislations to achieve the socio-economic rights. Ingcali zomthetho zithi okuye iminyaka ihamba kubekho ukuyekelelwa komxakatho ekuphuculweni imfuno zabantu. Inkundla yomgaqo-siseko ke yiyo eyanikwa amandla okukhusela umgaqo-siseko. Le nkundla yomgaqo-siseko ingunogada womgaqo-siseko weli lizwe, ingumakhonya ke xa kuthethwa ngemiba yomthetho kweli lizwe. Ingcali zomthetho zikwathi kodwa le nkundla ihleli nje ijongene nemiba yezopolitiko hayi eyoluntu. We have been dealing with the motion of no confidence, for instance, for the president. We're dealing with Nkandla. We're dealing with so governance failures. And what we're seeing is the Constitutional Court is really weighing very closely, teetering on the edge of keeping the country alive from that perspective. Noxa unamakhwiniba nje kodwa kuninzi lwabemi beli umgaqo-siseko yinhlansi yethemba yobomi obungcono. Yulisa Njamela, weendaba ze-SABC eGauteng.